Hello, Aki. Hi, Naomi. Yes, Aki, over to you. Okay. So yes, we are currently here. Moikhan itya Dimapur 2 Assembly Constituency la niche te polling booth, itu polling booth to PWD Landmark Colony te ase. And itu polling booth te there are two booths. Aro ekta booth te to total votes to ase around 847 to 49. Aro second booth te to ase 841. Polling officer logote kotha kurina jani paise ki polling to time te shuru hoise, kuntu to 7 AM pra shuru hoi kena polling itya tok comfortably jai ase. Aro takhan polling officer ba kotha kura la hisab te to takhan around 430 votes to cast kurina ase itu particular booth te. The second booth is towards the other end. To tate bi around 55% to voting turnout to ahise, which just shows ki manu khan itu elections te to takhan la adult franchise to exercise kurile to thik numbers te ahi kena ase, especially itu PWD Landmark Colony aro itu colony comes under Dimapur Assembly Constituency, Dimapur 2 Assembly Constituency. To Dimapur 2 Assembly Constituency te saile to tinta intending candidates ase, tate sitting MLA NDPP la Moatoshi Longkumer ase, aro tai logote in the contest te ase INC la Amento Chishi aro LJP la Vikeo, kun olop age te itu particular polling booth te ahi kena thakise. To itu la Dimapur 2 la assembly constituency bi bishi bhag to votes amongst the three Dimapur constituencies, Dimapur 2 has around 54,000 plus votes to Dimapur 2 constituency te ase. Aro itu particular booth to moikhan Landmark Colony la PWD booth te ase. Jani paise duita polling booth te bi more than 50% polling to complete hoi kena ase, and yet we can still see people on the line and takhan bi takhan la chance to rukhi ase vote exercise kuribole. Now, Naomi, when it comes to polling la de itu peaceful jai ase nai, presiding officer ke kotha kura time te to itu particularly itu booth te to sob peacefully jai ase koise. Hoile bi just a few moments back when moi polling booth la bitor te jai kena presiding officer logote kotha kura time te itu Dimapur 2 Assembly Constituency la intending candidate itu LJP la Vikeo to booth te ahi kena complain kura huni paise. Aro tai la one of the main complaints koa to ki tai ba, it seems according to him, tai la party khan ba tai ke report kura la hisab te to yete olop discrepancies chuli ase koise, kote voters khan ke any proper verification nohoi kena vote dibole di ase koi kena. Hoile presiding officer khan ba assure kurina ase ki verification process khan bi sob niyom la hisab prai chulai kena manu khan ke vote dibole ekta opportunity di ase, and that whatever polling chuli ase yete, it's all going free and fair. To yete Dimapur 2 constituency khan te itya moikhan age te Kushabil te ja nishina kote tate small commotion ulaise. We are getting small reports, we are getting very scarce reports of incidents like this. Kote the intending candidate agent in the particular polling booth, they are reporting to the intending candidate stating that there are certain features that are going under the law and that needs to be checked. Aro intending candidate Vikeo ba koa to takhan moka paile to itu polling booth te ekta CCTV camera thaka to itu polling itu video to review kuribole takhan ba itu DC kuntu to district election officer bi ase, takhan ke ekta memorandum submit kurina ase, kote the LJP party wants to actually review the video that has been taken place inside the polling booth. But apart from that, looking at all the other aspects of the voting process, so itu constituency te we see a lot of youthful faces. When I asked presiding officer ke bi huda time te first time voters khan la presence to kina ase koise. So it's in first time voters khan ke to ek special line banai di kena takhan ke ekta preference nohoile bi privilege di kena takhan ke takhan la first exercise of the adult franchise to kuribo dise with a special line. To takhan ba koise strength to thik aise, and then officer khan ba koa la hisab te to ki hoi, yete la youth khan thaka bi takhan bi especially political line te to interest thakina takhan bi vote dibole to numbers te ahi ase. line te saise koile bi, etia la line te saise koile, most of them are all youths and then they are getting their chance to actually exercise their right right now. Aro sao koile to, looking at it, 50 plus percent voters turnout to yete already hoise, which means yete dangor khan thaka, senior citizens, elderly, differently able khan ke first opportunity dise hola, and now in the line dikha de to khali youths and well abled manu khan he line de khara kuri kena dikhi pa ase. Yete la voters khan logote kotha kuri na takhan la bi ekta aspect, what are they voting for, takhan hudi na, takhan la jawab khan to itu specially yete, since youth khan borta ase, yete in sports la infrastructure and specially employment opportunities khan la upor de olop sai dise koile, takhan bi ekta khushi pabo aro itu pai takhan vote hala to itu la aspect te olop to changes khan ulabo bhabina takhan bi akha kuri na vote to hali ase. So they want more employment opportunities for the youths. They want better infrastructure when it comes to both civil infrastructure and also sports infrastructure, as the population of this particular constituency is majority youths and both girls and boys. So looking at what the general voters want, they want a little change in the developmental aspects of it. And yete tinta candidate thaka pra, icha to takhan la bi ekta options to takhan la choices nohoile bi. Kile koile itu tinta intending candidates khan pra bi takhan la official political campaign khan de takhan bi nijor itu khan constituency de ahi kena takhan la supporters khan ke appeal kuri kena takhan la vision ekta share kurise. Kote Moatoshi Longkumer to Prime Minister Narendra Modi aha time de bi tai ba ekta kotha kura to tai itya to Dimapur de to industries khan la formation khan to lage. Hoile industries la formation khan karne bi investment opportunities khan bi lage. Kuntu to ekta stumbling block ase. That is why development de olop to stuck hui kena ase. To tai ba itu industries khan anibole la ekta vision to di kena ase. Tate alag side te saile to, majority yete constituency te thaka tinta candidate khan bi very youth centric focus te thaki kena, especially for the youth, aro women khan ke bi representation dibo koina, aro women khan ke bi society te larger role in decision making, aro takhan ke bi ekta chance normal sphere te ahi kena tate contribute kuri na at least state te ekta growth nohoile bi contribution di na Nagaland la naam to olop age lui jabole. To moikhan itya thaka to Dimapur 2 Assembly Constituency. We are here in Landmark PWD office, polling booth. There are two polling booths here. This particular polling booth has had about 52% voters turnout. The polling booth there has got about 55% voters turnout. So, presiding officer ke kotha kura time te to takhan ba olop to confidence pa koise ki itu, especially itu duita polling booth thaka to 4 baje nohoile bi 4 baje noa age de voting to khotom hoi jabo koina ekta akha kuri ase. So if that happens, then itu ekta bishi dangor sign ase ki yate thaka manu khan to itu electoral process te contribute kuri kena takhan bi involve hoi kena takhan la nijor ekta adult franchise exercise kuri na takhan la ekta intending candidate kuntu takhan nijor ekta personally bhal lagise aru kun ke takhan la nijor mon pra vote dibo koina takhan bi, koile to politically very educated ase yate la, at least turnout la hisab sa time te to politically educated and politically, ki koi, attentive ase. To takhan bi yate in numbers ahi kena takhan ba ena figures ula to yate, like I told you, 54 plus percent voters turnout already, aru itya 2 baji bi hua nai, aru tate 57% te punchi kena ase. To itu la voters turnout to, I think, amongst all the other constituencies, I think we can see one of the largest or the highest number of voting percentage being done out here in Dimapur 2 Assembly Constituency. Back to you, Norman. Okay, Aki, thank you so much for the details. Aru moi ekta hudibole mon ja tu hoile, Prime Minister Narendra Modi pra ketia Dimapur te ahishe, apni khan bi tate location te thakishe. To tai pra koa la hisab te, India te saishe koile technology to bishi advance hoi kena ja ase. To aro when it comes to the context of Nagaland, aro North East hoile bi, Nagaland hoile bi, aji polling ja ase, to technology la field te etia tak polling ja ase to election la process opor te bi technology ba kina role kina play kuri ase? Mohan etia technological la field advancement la opor te Nagaland tu kute khara ase? Yes, now itu to bishi true ase, and then it really matters. Kile koile, if you look at it, 2018 to 2013 la election saise koile to this time Nagaland de ekta bishi alag aspect dikhi sa to is the use of social media, use of digital media to increase their campaign, to increase their presence towards all. Kile koile ajikali to ekta mobile phone pra dunia ke iman osor kuri di kena ase, aro ekta video pra apni Dimapur te bi khara kuri na apni alag desh la ki chuli ase, ki hui kena ase, tate sob khobor pai jai. And moikhan la Nagaland te bi moikhan la voters khan pra bi slowly, slowly dikhi ase ki takhan bi itu, they are using the medium of social media, digital media, broadcast media to keep themselves updated aro ki promises khan ase, because sob manu to sob campaign rally te jabo na pare. To itya to itu leaders khan pra bi jaga jaga te ki promise khan kuri kena ase, itu khan la opor te bi bishi ase. And Prime Minister Narendra Modi ba utu tai Dimapur te aha time te tai ba koa to Kohima te ekta skill university la ekta university khulibo, kote technology bi ekta base thakibo, which will give vocational training to the youth so that takhan bahar ja time te takhan ba skill acquire kura to takhan itu skill ke takhan la ekta income nohoile bi pet palibole ekta skill hiki kena takhan nijor ke take care kuri kena nijor ke they can take care of themselves and they do not only need to depend on government jobs.